Здравствуйте, уважаемые коллеги! Мы рады приветствовать вас в нашем детском саду номер 43 города Сыктывкара. Мы очень хотим, чтобы дети знали историю, культуру родного Коми края и понимали коми речь. Для этого мы создали этнопредметно-пространственную развивающую среду. Приглашаем вас на экскурсию. Тіа корам миян 43-ӧд номера кага видзанінын. Тані ми лӧсьӧдім выль ворсан вочӧмторъяс, ворсан гӧгӧртас, ывла вылын и керка пытшкӧсас. Мед челядьлы окота вӧлі тӧдмасьны коми культуракӧд, коми ворсӧмъяскӧд, мед наяслӧн содіс тӧдӧмлун, содіс пассивнӧй кывкуд, и челядь заводитісны сёрнитны комиӧн. Медводз паныдавлӧ миян мойдса Рас. Рас мичмӧдӧма. Расын олысьяс да быдмӧгъяс пасйӧма коми да роч кыв вылын. Тані позьӧ аддзыны карлӧн нималанторъяс. Да сэсся и ворсыштны. Видзӧдлӧй: Стелла, железнодорожнӧй вокзал, пожарнӧй каланча, тані юаланторъяс. Раскӧн ӧнія олӧмыд юксьӧ важся олӧмкӧд: Пера-багатыр, Зарань, вӧрса пемӧсъяс, Ёма-баба тӧдмӧдӧны челядьсӧ чужан вӧр-вакӧд, коми войтырлӧн важся оланоккӧд. Тані ми шойччам. Да ворсам, нуӧдам квестъяс, физкультура, гажъяс. Дзебсьӧмӧд сотӧ тані ошкыд. Шонді мыччасьӧ миян Раскӧн. Мам-батьлы зэв ёна кажитчӧ челядькӧд снимайтчыны миян Раскӧн. А ӧні джодждӧра кузя водзӧ мунам этностадион вылӧ да челядьлӧн мутасӧ. Мунам. Мед веськалны стадион вылӧ, колӧ бӧрйыны коми сер, кутшӧм кажитчис, да чеччалны сер кузя. А водзӧ колӧ ворсны коми дзугъе. Ме тай йӧраӧс кӧсъя аддзыны. То-то аддзи. Со и воим этностадион вылӧ. Тані челядь чеччалӧны, котралӧны, лыйсьӧны, ворсӧны тӧв и гожӧм, тулыс да ар. Видзӧдлӧй, видзӧдлӧй! Вӧрса пемӧсъяслӧн кок туй. Тӧдмалам кодлӧн, шуам комиӧн да сэсся чеччалам. Тані урлӧн кок туй. Да ачыс тані жӧ урлӧн уна спортивнӧй коланторъяс, ставныскӧд юксьӧ сійӧ. Сэсся водзӧ мунам, тані кӧинлӧн кок туй. Кытчӧ бара дзебсьӧма? А то тай пу вылӧ кайӧма. Пуясыд мичмӧдӧмаӧсь ярнбомбингӧн. Видзӧдлӧй, кутшӧм мича кӧин. Кӧиныскӧд позьӧ чери кыйны, коми чери йылысь сёрнитны. Тані сюзь дзебсьӧма. Сюзькӧд колӧ юр жуглыны. этно-крестики-ноликысь ворсны. Водзӧ миян йӧра, ыджыд ён. Сыкӧд колӧ тэчны пу торъясысь да чеччалны водзӧ. Тані кӧчъяс, найӧскӧд позьӧ и ордйысьны, морков чукӧртлыны. Кӧч туй водзӧ миянӧс кытчӧкӧ нуӧ. Тані мунӧма ошкӧд. Матай зэв ёна радейтӧ да зіясыс оз пол. То тай кутшӧм миян гажа этностадион. Этностадион вылын ворсам ас му вӧсна вермасьӧмъясӧн. Ворсам да содтам тӧдӧмлун. Кыйсьысь тані виччысьӧ миянӧс: лямпӧн котралны, нарты вомӧн чеччалны. Корсьӧй карлӧн нималанторъяс. Мый тӧданныд, висьталӧй. Ой-ё, дыр гуляйтім ывлавылын, пырам керкаӧ. Коктӧ чышкӧй. Быд группа пасйӧма коми да роч кыв вылын. Быд группаын эм коми уголок, кӧні чукӧртӧма уна-уна коланторъяс, небӧгъяс, дидактическӧй ворсӧмъяс. Миян кага видзанінын эм коми керка, кӧні пӧль да пӧч висьталасны аслас олӧм йылысь, род-вудж йылысь, керка йылысь, коми костюм йылысь, рочӧн да комиӧн. Тайӧ керкаын позьӧ ставсӧ киӧн видлыны. Дерт жӧ, керкаыд пачтӧгыд не кыдз. Залын челядь сьылӧны, йӧктӧны, ворсӧны да ёнмӧдчӧны. Тані эм жӧ миян ворсан вӧчӧмторъяс, мед тӧдмӧдны челядьсӧ ас му вӧсна вермасьӧмъясӧн, коми ворсӧмъясӧн. Челядьлы кокньыджык тӧдмасьны велӧдӧм коланторъяскӧд ворсігмоз. Со и ми медводз ворсан гӧгӧртас лӧсьӧдам, а сэсся коми кывйӧ пырӧдчам. Ми олам Коми Республикаын, и ми кӧсъям, мед ставныс тӧдісны и сёрнитісны комиӧн.